Besmellah. Tamacahut n Mḥend Lebɣel. Amacahu. Yella yiwen zik-nni, turew-d tmeṭṭut-is, tesɛa-yas-d aqcic. Acu meskin temmut tmeṭṭut-nni. Deg zzher-is, ula d taɣyult-is ḥacakum turew-d. Amek yexdem? Iɛedda mmi-s-nni, itteṭṭeḍ deg uyefki-nni n teɣyult. Asmi meqqer, yuɣal yeǧhed. Ayefki-nni n teɣyult yerra-t, yeɣleb akk tizyiwin-is lǧehd. Imi itteṭṭeḍ ayefki-nni n teɣyult, tlaqaben-t. Qqaren-as Mḥend Lebɣel. Akken kan ad as-d-inin akken ikit ireffu. Dɣa yettnaɣ. Kul ass ttberrin-d ar baba-s. Ṭṭef mmi-k, atan yewwet mmi. Yiwwas ad d-iruḥ yiwen ad t-ifeddex, wayeḍ ad t-yerẓ deg ufus, wayeḍ deg uḍar. Kan akken ikit kul ass d amennuɣ. Akken ikit armi d asmi yewweḍ d ilemẓi. Armi d yiwwas, mcawaren-as d taddart-nni, ruḥen-d ar baba-s, nnan-as: "Mmi-k-agi ilaq ad t-neffuḍ deg taddart." Nnan-as: "Bezzaf yuɛer. Kul ass d imerẓil akked dderya-nni." Amek yexdem baba-s-nni? Iruḥ-d ar mmi-s, yenna-yas: "A mmi," yenna-yas, "atan," yenna-yas, "ad truḥeḍ, ad k-ceggɛeɣ ar tebḥirt n tteryel, ad yi-d-tawiḍ ṭumaṭic." Netta yuɣ lḥal, ccɣel, yemcawar akked at taddart-nni, ad t-ceggɛen ar dinna, iɣilen ad tečč tteryel. Ad t-yeddibarasi. Iruḥ imir-nni uqcic-nni, Mḥend Lebɣel, ar wayla-agi n tteryel. Yewwi aɣyul ḥacakum. Iɛebba-yas sin yecwariyen. Yebda ara d-iqelleɛ ṭumaṭic. Akken kan yeččur yiwen wecwari d ṭumaṭic, atta tbedd-d tteryel ar ɣur-s, tenna-yas: "Lɛeslama-k a Mḥend Lebɣel." Tenna-yas: "Acḥal ayagi ara k-ttṛaǧuɣ." Tɛedda ad tečč. Acu, imi yeǧhed mliḥ, yerna-tt, yenɣa-tt, iger-itt-id daxel n ucwari-nni wis sin. Atah yuɣal-d ar taddart. Akken d imi i t-id-walan mebɛid at taddart-nni, walan-d aqerruy-nni n tteryel yeffeɣ-d deg ucwari. Rewlen akken ma llan, nnejmaɛen akk ar yexxamen, ad ruḥen. Ar walu tiyit n taddart, Mḥend Lebɣel yewwi-d tteryel. Iɛedda imir-nni, isers-d ṭumaṭic-nni, isers-as-tt-id i baba-s. Tteryel-nni yewwi-tt imḍel-itt. Azekka-nni kan yuɣal ar tidi-s. Tizyiwin-ines ur ttneḥcamen ara, ttawḍent-id yernu tezgant ttlaqabent. Netta yeẓra d acu i sen-ixeddem kul ass. Wa ad t-yerẓ deg ufus, wa deg uḍar, wa ad t-ifeddex, wa mkul yiwen amek. Diɣ atni d uɣalen-d ar baba-s. Nnan-as: "Mmi-k-agi ilaq ad t-nfuḍ deg taddart." Nnan-as: "Ceggeɛ-it ar lɣaba m lewḥuc i wakken ad t-ččen." Amek yexdem baba-s-nni? Yenna-yas i mmi-s: "Niẓeḍ a mmi." Yenna-yas: "Qrib d ccetwa." Yenna-yas: "Ad truḥeḍ ar lɣaba, ad yi-d-tawiḍ isɣaren." Yenna-yas: "Yerbeḥ a baba, mačči d aɣbel." Asmi yewweḍ ar lɣaba-nni, yebda izeddem-d isɣaren. Ihi, atah iṣubb-d ar ɣur-s yiwen wezrem, annect lweḥc, annect ilat. Iɛedda amek i s-yexdem i wezrem-nni, yefka-yas kan tiyita ar uqerruy, iṣerreɛ-it, icudd yes tazdemt-nni deg yesɣaren. Akken i iɛedda ad iɛebbi tazdemt-nni deg yesɣaren, atah iruḥ-d yizem ar ɣur-s ad t-yečč. Ihjem-d akken ikit fell-as, yefka-yas kan lbunya, diɣ iṣerreɛ-it. Akken d imi i d-yuki yizem-nni, iɛebba-yas-d sufella n uɛrur-is tazdemt-nni deg yesɣaren i d-icudd s wezrem. Yuɣal-d ar taddart. Akken d imi i d-walan at taddart-nni mbaɛid, Mḥend Lebɣel yesnehṛ-d izem, yerna iɛebba-d iseqqaren sufella uqerruy-is, cudden-t s wezrem. Diɣ berḍen akk isiqqaren-nsen ḥacaku, rewlen. Ad ruḥu, ar walu tayet n taddart. A Mḥend Lebɣel yewwi-d izem, iɛebba-as-d isɣaren, icudd-iten-id s wezrem. Yewweḍ-d s axxam-nsen, yessers-d isɣaren-nni, yenna-yas i yizem-nni akked wezrem-nni: "Ad tuɣalewt ansi d-tekkawt, lukan ad ken-waliɣ tdewrewt-d akka neɣ akka, neɣ tessakdewt akka neɣ akka, ad awiɣ aqḍiɛ-nwen." Ugadent, uɣalen armi d lɣaba-nni, ansi akken i d-kken ur d-dewwren ara akk. Mḥend Lebɣel ifaq belli baba-s-nni yebɣa ad t-yenfu deg taddart, yefhem. Yenna-yas i baba-s, yenna-yas: "Ẓeḍ a baba," yenna-yas, "ẓriɣ ɣer lmut i yi-tettceggiɛeḍ." Yenna-yas: "Smeḥsiseḍ-asen i yat taddart-agi, ɛemlen-k." Yenna-yas: "Tura imi akkagi," yenna-yas, "aql-iyi-d ad ruḥeɣ." Yenna-yas: "Ncallah ur d-ttuɣaleɣ ara alamma ufiɣ-k-id tesselɛabeḍ iqjan." Ḥacaku. Iruḥ, yeǧǧa baba-s-nni, ileḥḥu deg ubrid, yemmuger-d yiwen n urgaz. Argaz-nni iberren cclaɣem-is, yesɛa cclaɣem annect-ilaten. Yenna-yas Mḥend Lebɣel: "Ssalam ɛlikum." Yenna-yas bu cclaɣem-nni, yenna-yas: "Nekkini umi d-teqqareḍ ssalam ɛlikum?" Yenna-yas: "Nekkini s cclaɣem-agi-inu ad zemreɣ ad qarɛeɣ lebḥer." Yenna-yas Mḥend Lebɣel: "Ihi, i lukan ad tesleḍ s Mḥend Lebɣel i d-yewwin tazdemt deg yesɣaren sufella n yizem, icudd-iten-id s wezrem, ma ad tedduḍ yid-s?" Yenna-yas: "Ad dduɣ." Yenna-yas: "Ihi d nekk." Yenna-yas: "Lḥu ma ad tedduḍ yid-i." Dduklen-d akken deg sin yid-sen, mmugren-d daɣen argaz nniḍen. Nnan-as: "Ssalam ɛlikum." Netta argaz-agi yella yeslaf i yiɣallen-is, yetwhem deg iman-is. Yenna-yasen: "I nekkini umi d-teqqarem ssalam ɛlikum?" Yenna-yas: "Nekkini s iɣallen-agi-inu ad qarɛeɣ lkumba lɛesker." Yenna-yas Mḥend Lebɣel, yenna-yas: "Ihi, i ma tesliḍ s Mḥend Lebɣel i d-yewwin tazdemt deg yesɣaren, iɛebba-tt-id sufella n yizem, icudd-itt-id s wezrem, ma ad tedduḍ yid-s?" Yenna-yas: "Ad dduɣ." Yenna-yas: "Ihi d nekk." Yenna-yas: "Lḥu ad tedduḍ." Dduklen deg tlata yid-sen. Diɣ atah ufan-d wayeḍ, diɣ sellmen fell-as: "Ssalam ɛlikum." Diɣ ula d winna yettzuxxu. Yenna-yasen: "I nekk umi d-teqqareḍ ssalam ɛlikum?" Yenna-yas: "Nekkini i ikerzen s izerman, zerɛeɣ s tɣirdmiwin." Dɣa diɣen yenna-yas Mḥend Lebɣel, am akken i k-id-asen-yenna i yimezwura-nni, yenna-yas: "Ma ad tedduḍ yid-neɣ?" Yenna-yasen: "Ad dduɣ." Dduklen akken i k-id deg rebɛa yid-sen, wwḍen ar yiwet lɣaba. Ɛeddan bnan dinna taxxamt akk s yesɣaren. Umbeɛd ceggɛen yiwen i wakken i k-id ad asen-d-yawi ayen ara ssewwen. U ǧǧan dinna bu cclaɣem-nni, yuɣ lḥal anda akken i yebna wexxam-nni, tella dinna ccɣel tebḥirt ibawen. Yewwi-d winna ibawen, ad asen-yesseww ameqful. Widak ruḥen i wakken ad d-nadin, ad d-awin akk lqut akk nniḍen. Ihi akken kan qrib ad yeww lqut-nni ara yesseww. Deg lɣaba-nni yella yiwen n lweḥc yesɛa sebɛa iqerray. Akken kan i d-yesfuḥ lweḥc-nni lqut-nni, yesḍel-d aqerruy-is. Dɣa win akken i k-id-yettzuxxun s cclaɣem-is ad iqerreɛ lebḥer, yerwel. Dɣa yeǧǧa-yas i lweḥc-nni yečča akk lqut-nni. Asmi d-uɣalen widak: "Anda akka yuɣal imensi-nneɣ?" Ah, yenna-yasen: "Yif-iken Rebbi." Yenna-yasen akken kan i t-id-yesfuḥ, yella yiwen n lweḥc deg lɣaba-agi, yenna-yas yečča-t. Dɣa ass-nni qqimen ur ččan ara imensi. Azekka-nni, Ǧǧan bu iɣallen-nni i wakken ad asen-yesseww lqut. Diɣen akken kan yesseww lqut-nni, dɣa yesfuḥ-it-id lweḥc-nni. Akken kan i d-yesḍel taqerruyt-is, iwala-t bu iɣallen-nni yettzuxxun zzux akked ccmata, aql Ṛebbi, ay yerwel. Diɣen asmi d-wwḍen, ufan-d imensi-nni-nsen yečča-t lweḥc-nni, yenna-yasen: "Ad twaliwt akka d lweḥc, ad txelɛewt." Yenna-yasen: "Nekkini ur s-zmireɣ ara." Atah ǧǧan aneggaru-nni i ikerrzen s izerman, izerreɛ s tɣirdmiwin, ad sen-yesseww lqut. Ula d winna teḍra yid-s am akken i teḍra i sin-nni imezwura. Akken kan i iwala taqerruyt n lweḥc-nni yerwel. Tewweḍ-d nnuba n Mḥend Lebɣel, iɛedda yesseww lqut. Dɣa am akka, iruḥ iqleɛ-d deg ibawen-nni, ad sen-yesseww ameqful ibawen. Widak ruḥen i wakken ad nadin akk ṣṣwaleḥ-nsen. Netta ihegga iman-is, yerna ihegga ssif s wacu ara iqabel lweḥc-nni. Akken kan i d-yesfuḥ lweḥc-nni iraggen-nni iẓidanen, atah yesḍal-d taqerruyt-is. Iɛedda Mḥend Lebɣel, igzem-as-tt. Yesḍal-d taqerruyt tis snat, diɣ igzem-as-tt, igzem-as-tt. Kan akken i armi i s-yegzem akk uqerruy-nni-ines, yenɣa-t. Amek yexdem? Yuɣ lḥal, yella yiwen wemkan dinna, yella deg-s lebṣel. Iɛedda yewwi sin deg uqerray-nni, yeǧǧa-ten dinna ɣer lebṣel-nni. Yerna iqerrayen nniḍen, yewwi-ten ar ucercur n tala, ar tala. Widak uɣalen-d, nnan-as: "Ɛni keččini ur d-iruḥ ara lweḥc-nni ɣur-k?" Ah, yenna-yasen: "Nekkini ulac lweḥc." Yenna-yas: "Atan heggaɣ-awen-d ameqful ibawen, aql-iyi-d dehneɣ-t-id. Tura, ma ulac uɣilif, yiwen deg-wen ad iruḥ ad aɣ-d-yeqleɛ ciṭ n lebṣel, wayeḍ ad iruḥ aɣ-d-yawi aman deg tala. Aɣ-d-yawi ciṭuḥ n waman isemmaḍen." Wah! Akken kan i iruḥ winna ad yeqleɛ snat n tbeṣlin, iwala uqerray-nni yuɣal-d. Yenna-yas: "Nekkini, yenta-yi-d usennan, ur zmireɣ ara ad kemmleɣ." Win akken diɣen yewwḍen ar tala, iwala kan iqerray-nni kan, dɣa diɣ atah yuɣal-d, irwel-d. Iceggeɛ diɣ winna nniḍen. Mkul wa d acu d ssebba i s-d-yufa. Iɛedda yeṭṭef-iten i tlata yid-sen, yewwi-ten, ijbed-asen-d akka iqerray-nni, s wagi tugadewt. Yenna-yas: "Yernu mta yi-ttzuxxuwt dagi, terrawt iman-nwen kunwi d irgazen." Yefka-yasen rrkel, rrkel, inṣeḥ-wet akin. Alih, dɣa, accewt akin fell-i. Yuɣal amek yexdem? Itbeɛ-d abrid-is weḥd-s. Yelḥa, yelḥa, yelḥa. Armi d imi yewweḍ ɣer yiwet n taddart, yeɛya. Yeqqim yesteɛfa seddaw n ttejra. Iɛedda-d yiwen wemɣar, yufa-t-id dinna. Yenna-yas: "Acu txeddmeḍ dagi, a mmi?" Yenna-yas Mḥend Lebɣel, yenna-yas: "Ttnadiɣ lxedma." Yenna-yas: "Lukan ad afeɣ anda ara xedmeɣ, ad xedmeɣ." Yenna-yas umɣar-nni: "Ihi dɣa yefka-k-id Ṛebbi swaswa kan." Yenna-yas: "Aql-iyi-d d amɣar, ččureɣ d ayla." Yenna-yas: "Tura asmi meẓẓiyeɣ, xeddmeɣ-t, ma d tura yeǧǧa-yi lǧehd." Yenna-yas: "Lḥu ad tedduḍ yid-i, ad txedmeḍ d afellaḥ ɣur-i." Dɣa yedda-d akken i yid-s, yenna-yas umɣar-nni, yenna-yas: "Yekfa Ṛebbi fell-ak laẓ-ik, yekfa fad-ik. Lḥu kan ad txedmeḍ." Azekka-nni, yefka-yas tayuga n yezgaren, yenna-yas: "Ruḥ ad yi-d-tkerzeḍ." Yemla-yas akk anda ara yekrez. Yenna-yas: "Ẓriɣ." Yenna-yas: "Krez da." Yenna-yas: "Krez da, rnu dagi." Yenna-yas: "Ma d amkan-inna, ɣur-k ha anda i tettawḍeḍ." Yenna-yas Mḥend Lebɣel: "Acuɣer?" Yenna-yas: "Laxaṭer amkan-inna d ayla n sselṭan." Yenna-yas: "Yernu lukan ad twaliḍ." Yewwi-d ussan-agi tlata yemcumen, ala Ṛebbi i sen-izemren. Mḥend Lbeɣl akken kan i s-d-yuder tlata yemcumen, ixemmem akken ciṭuḥ, yenna-yas: "Awa," yenna-yas, "wigi waqila d ibuhalen-nni i d-yeddan yid-i." Amek yexdem? Iɛedda dɣa tayuga-nni n yezgaren, i wakken ad yekrez, yessaweḍ-iten kan swaswa yekcem ar wayla-nni n sselṭan. Akken d imi t-id-iwala sselṭan, yessawel-asen-d i widak: "Azzalut, ɣur-wawt, waliwt akka acu akka winna i d-ikecmen ar wayla-w." Widak akken kan i t-id-walan, dɣa rewlen. Yenna-yas sselṭan: "Ihi, imi akka i k-ugaden," yenna-yas, "ad tuɣaleḍ ad txedmeḍ ɣur-i." Yuɣal ixeddem ar sselṭan. Yiwwas deg wussan n Ṛebbi, teḍra-d lgirra. Yekker Mḥend Lebɣel, akk aɛdawen-nni n sselṭan ifuk-iten. Yenɣa-yas akk aɛdawen-is, yiwen ur t-id-yeǧǧi ara. Yenna-yas sselṭan, yenna-yas: "Tura imi akkagi, xtir." Yenna-yas: "Akken i k-yehwa." Yenna-yas: "Ma hwa-yak ad tuɣaleḍ d lewzir, ma hwa-yak ad k-rreɣ d sselṭan deg umkan-iw." Yenna-yas: "Laxaṭer ala kečč i s-izemren." Yenna-yas Mḥend Lebɣel: "Lewzir," yenna-yas, "sselṭan ur ttuɣaleɣ ara d sselṭan." Yenna-yas: "Ma d lewzir, maɛlic." Yuɣal imir-nni Mḥend Lebɣel d lewzir, yerna yefka-yas yelli-s, yuɣ-itt. Iɛac akken-nni-kit yid-sen. Ruḥ a lḥal, uɣal-d a lḥal. Icedha baba-s. Yenna-yas i sselṭan, yenna-yas: "A sidi sselṭan," yenna-yas, "i yi-tserrḥeḍ ad ruḥeɣ ɣer tmurt-iw?" Yenna-yas: "Ruḥ." Asmi imir-nni yewweḍ ar tmurt-is, netta yuɣal yettlusu llebsa n leḥrir, xaṭer yuɣal d lewzir. Irkeb-d aɛudiw, cukkeɣ ulac win yesɛan deg taddart aɛudiw am winna. Ata yewweḍ-d ar taddart, yufa-d yiwen umɣar yesselɛab iqjan. Ini-as: "A baba amɣar," ini-as, "ayen akka, acu akka txeddmeḍ dagi?" Yekker, netta yeɛqel baba-s-nni, meɛna baba-s-nni ur t-id-yeɛqil ara, ur t-yeɛqil ara d mmi-s. Ini-as tamacahut-iw, tamacahut i s-yenna umɣar-nni. Ini-as weqcic-nni, ini-as: "Aha kan, ḥku-yi-tt-id." Yekker umɣar-nni, yeḥka-yas-d akk tamacahut-agi i wen-d-ḥkiɣ. Acu ur yeẓra ara d acu yeḍran d mmi-s. Ay, ccɣel iḥbes kan anda akken i t-id-yedɛa mmi-s, yenna-yas: "Ruḥ, ncallah ur d-ttuɣaleɣ ara alamma ufiɣ-k-id tesleɛbeḍ iqjan." Yenna-yas: "Yedɛa-yi, atan ilḥeq-iyi." Yenna-yas: "Uɣaleɣ ḥeqren-iyi akk dagi deg taddart." Yenna-yas: "Nniqal d netta i yi-ttḥuddun, uɣalen ḥeqren-iyi." Amek yexdem imir-nni Mḥend Lebɣel? Ijmeɛ-d akk at taddart-nni. Yenna-yasen: "Wid iḥemmlen amɣar-agi, ṣubbut akk seddaw ubrid. Ma d wid i t-ikerhen, aliwet-d akk nnig ubrid." Asmi imir-nni akk, wid i t-iḥemmlen ṣubben seddaw ubrid, wid i t-iḥemmlen ulin-d akk sennig ubrid, iɛedda akk widak ikerhen baba-s, yenɣa-ten, yiwen ur t-yeǧǧi ara. Ma d widak i t-iḥemmlen, yuɣal imir-nni iɛac akk yid-sen baba-s, yefreḥ imi d-yuɣal mmi-s, xedmen tameɣra sebɛa yyam u sebɛa lyali, tamacahut-iw tefra. Tamacahut-iw lwad lwad, ḥkiɣ-tt-id i warraw n